Lung la hi vin lang mi tam chan a kithen nom ahin na. Mi nga ta koma chom khat neo khat sei diu ahin. Football langa lut lou ding ajeh chu ei jong thil dang dang ima kibol theina kana nei poi. Ball peh bou hi ahi jingin. Ken tunia chapang ho le hung khom ho koma kasei nom chu, eiho hin chapang ball peh tiu le ama abon in ingansei jing ji uvin, nu le pa responsibility jong ihe ji pouve ti hi eiho sunga hin kamu jin. Hijeh chun nu le pa hung kikhom hon, ichate ball peh inei tauva le, aneh le chah vet peh u hitin, ipi aneh a hat ding ham, ipi neh le agu achang hat ding ham ti jong hi khatvei vei study bolpeh jiu te ti chu amasapen a kahin sei hin tin. Chule abana hin, tua eiho gamsunga jong academy ana um tan, kei chomkhat kei kache dan thu hin sei kating. Tuchan a hi ball boot hi kapa in chenga pum a phala khat kou chohpeh kahet nalai ahi. Hitia chu hung kigenthei ahin, eivanga chu academy player mun chom chom a hung in akiotcha hi, tua nangho na vangpha tauvin, academy um tan. Kana otchat dungjuiya chu tua coach Lalcha chu kahin kipa thu kasei nom ding san tuni hi platform hi mang kating. Ajeh chu gothol lang chu le gamla in lamka lang hung kiphal lou ahi. Ama ju plan ahin kouvin. Aman ihil lou chu kin extra chu ama kibol jeh ahi. Tua nangho lah a ding thei kahi ti chu kahin sei ahi ti chu kahin phongdoh ahin tin. Team hi mi 11 kichim ahin player hi nahet diu chu. Ichanga individual a neokhat ibol thei lou le chun kisang doh lou ahin. Ti chu tua coach hon nahil lou jong hi team a nahil lou ahin. Ahivanga individual a chu tulai phone khang ahi kit tai. Phone a ve uvin lang ball jong malhun uvin lang practice jong malhun uvin lang nangma skill kibol lou chu chomkhat kah khut lang nagei jeng diu ahi. Tua Delhi, mun dang dang a um ho hu, otchat ding ahi tapon academy ho, player ho nahet diu khat chu. Tua U Lalcha hon eibuipi a pat a hi Churachandpur a kahung lut in, Churachandpur la chu loi ho toh kithu uvin phailang kache le phailang a Meitei hon kakichep amu le, chua pat a chu hichan a hi nangho masanga ding thei kahi ti chu kahin phongdoh ahi tin, mi ichep a le mi noiya kon ngailou pi, ikichep hoi a le min ihung kichoh jeng ahi, player chu nahet diu ahi, chi. Player chu ithim a, ihat a, mentality strong sa ahile, sum chu namu mu jeng diu ahi ti chu kahin hetsah ahin tin. Chule, eiho gamsunga hin, tuhin academy ball ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Tua sanga khonung le hilai muna, nangho, keihon kabol tabang sang lai thupi tahtah tournament ho nahung din diu. Chapang ho nahin tilkhou diu. Tua, kin kasei sanga phajo, hoijo hi, nangho in gamdang a experience dang nahin pohdoh diu ti chu, ikinep nau hin tin, chupanga chun nangho jong hoitah in, kasei bang chun, ipi a ipi a, asei bang chun, ipi a ipi a ngal ahile, hoitah peh ding, ipeh lou le, thil line dang a kiche ding ahi jing e. Ti chu player hon ihet diu hin tin, chule player ho lungning hi themkhat kithim chu diu. Tua professional player keiho jing jong hi, bench a itou ni um, play imu lou ni um, hiche jong hi ihet thim diu. Adeh a football fans ahilou le football ngailu mong mong ho hin iha het thim ji pouvin. Ahinla, tu khang a hi, eiho Churachandpur kapachatna hi, ball peh vet dan jong ithem tauvin. Masanga keiho laiya kana kichep ti jong, ibol khel le hung pot tang, najang nabol ham ti hi jeng ahi. Tua chu ball peh vet dan hi, keeper pat an delay jong le, goal ajo nom jeh a delay hi kiti ta chu. Ache dan chu na mi khantou dan chu, football ahet dan chu. Hitabang chu ahitan, phu hoitah, man man le, kichep dan a anom in, vet nom jong aum tan, academy atam phat in ball peh ave ho jong them, apeh ho jong athem thei tan. Sanga hi, athem a hung thip nalai diu. Abuipi hon jong, coach ho ahin, hon jong hapui abuipi diu, chule keiho jong player kahi nalai uvin. Kamopo diu kasei thei pouvin, ajeh chu player kiti hi khatvei idown ahile kidown pai jing, hitabang ahin injury ho kinei le hiche, ahung khom mipi hon jong tua kichim lai gamdang a um kaloi kapai ho ding jong taonan geldoh jing utin, akisukha na ho toh, akichom khan theina dingin, taona in geldoh jing u hite ti chu achaina kahung tao e, kei kasei khel le katao e. Kasei khel le ngaidam u.